1 isuka kwi-Exodus chapter number 20 verse number 8. Umthetho othi khumbula umhla weSabatha uwenze ngcwele maKristu asekhaya. Charge number 2 uthi uYesu zenze unyana kaThixo. Ngokwe-Leviticus chapter number 24 verse number 16 izawuveza into ethi uba uthe wophula umthetho weSabatha ufanele uba ufe. uYesu wenze umsebenzi ngokomthetho kaMoses, fanele uba akasebenzanga nto, kodwa kwenzeke into xa egqitha maKristu akokwethu. Kwakumfo obuzayo kubantu abalapha intoba kwenzeka ntoni na. iBhayibhile ithi waphendula kwathiwa ugqitha uYesu. iBhayibhile ithi wakhwaza lo mfo, akaxelelwanga nto ayenzayo uYesu, kwanelenze uba kuthiwe nguYesu. iBhayibhile ithi wadanduluka wathi nyana kaDavide yenzeni inceba. uYesu ithi iBhayibhile wema wathi wamntu makaziswe maKristu asekhaya. iBhayibhile ithi waziswa lo mntu wethi uYesu wathi ufuna ntoni na. wathi lo mfo Nkosi ndicela ukuba ndiphinde ndibuye ndibone. Icacile intoba lo mfo wayemakhono alumangalisayo. ethi iBhayibhile ukuba icela nalo ukholo baluphinalo lunganokhoso alwenkosathi maKristu asekhaya. lo mfo wayenelokholo mandihlabeke maKristu ndizomyeka. ithi bakaBhayibhile page 50